Parfois, la lumière tombe d'une manière qui semble empruntée à un autre monde. Elle glisse sur les murs, caresse les objets oubliés et transforme le banal en quelque chose de presque sacré. Dans ces instants suspendus, tout paraît possible, comme si une porte invisible s'ouvrait sur un ailleurs. Je le sens, une chaleur sur ma peau, une présence juste au-delà de la réalité. C'est une sensation subtile, comme un souffle, une promesse murmurée à l'oreille. Je ferme les yeux, et le monde devient plus vaste, rempli de souvenirs qui ne sont pas les miens. Tu es le doux murmure sous mes jours, une chanson dont je me souviens presque. Ton écho flotte dans l'air, fragile et insaisissable, mais toujours présent, comme une note suspendue qui refuse de s'éteindre. Mon monde est simple, épargné par la tragédie. Les matins sont clairs, les rues paisibles, et la douleur semble appartenir à une autre vie, à une autre histoire. Pourtant, cette simplicité porte en elle une étrange gravité. Je me réveille sur des ardoises neuves, mes pas sont légers. Chaque journée commence sans le poids du passé, comme si l'avenir était une page blanche, offerte sans condition. Mais parfois, cette légèreté me semble presque irréelle. Pourtant, dans le silence, je ressens une légère tristesse, une nostalgie d'une douleur que je n'ai jamais connue. C'est une mélancolie douce, un manque inexplicable, comme si mon cœur se souvenait d'une perte qui ne m'appartient pas. C'est ta souffrance qui transperce le mince tissu entre nous. Elle traverse le voile du quotidien, s'infiltre dans mes pensées et me rappelle que d'autres mondes existent, juste à côté du mien. J'essaie d'imaginer ton fardeau, mais mes mains n'ont jamais porté de telles charges. Je tends les doigts vers ton histoire, mais elle reste insaisissable, comme une brume qui se dissipe dès qu'on veut la saisir. Dans le calme du soir, je ressens une attirance, un lien forgé dans l'espace de ce qui ne m'est jamais arrivé. C'est une curiosité profonde, un désir de comprendre ce qui façonne ceux que la vie a marqués différemment. Je vis la vie qui s'est éloignée de ta plus profonde blessure, cherchant éternellement la personne qui a appris à vivre avec des cicatrices que je n'aurai jamais. Et dans ce silence partagé, je découvre la beauté fragile de ce qui nous sépare et nous relie à la fois. Mon cœur bat d'un rythme régulier et simple. Il ne connaît ni la peur de se briser, ni la joie de renaître après la douleur. Il avance, sans heurts, comme une horloge silencieuse dans une maison paisible, ignorant les tempêtes qui grondent ailleurs. Il n'a jamais été brisé, jamais reconstruit à partir de ruines. Il n'a pas connu la nécessité de se recoller, de se réinventer, de chercher la lumière dans l'obscurité la plus profonde. Mon amour est calme, sans complications. Un lac paisible, non troublé par les tempêtes. Il ne porte pas les cicatrices du passé, ni les souvenirs douloureux qui forgent la profondeur. Est-ce de la chance ou une sorte de pauvreté? Parfois, je me demande si la tranquillité de mon cœur n'est pas aussi une forme de vide, une absence de relief et de contraste. Ton cœur, brisé et réparé, connaît la résilience et la valeur de la lumière dans l'obscurité. Tu portes en toi la force de ceux qui ont survécu à la tempête, et chaque fissure est une preuve de ta capacité à aimer plus fort. Le mien est innocent, mais ignorant, jamais éprouvé par le feu. Il ne sait pas ce que c'est que de perdre, puis de retrouver, de douter, puis de croire à nouveau. Mon bonheur est un doux ruisseau, pas une inondation après la sécheresse. Il coule sans heurts, sans jamais déborder, mais il ne connaît pas la joie intense de la renaissance après la douleur. Je ne m'accroche pas à l'amour comme à un miracle. Pour moi, c'est juste le temps qu'il fait. L'amour n'est ni une promesse, ni une délivrance, mais une présence douce et constante, presque ordinaire. Cette paix est un cadeau, mais je m'interroge sur les trésors trouvés uniquement dans les décombres. Peut-être que la beauté la plus rare naît de la reconstruction, de la lumière qui filtre à travers les fissures. Tu as récupéré des choses dont je ne saurais jamais qu'elles me manquent. Tes souvenirs, tes cicatrices, sont des richesses que je ne peux qu'imaginer, des mondes intérieurs qui me restent inaccessibles. Mon cœur est léger, mais parfois, il se sent vide, manquant de la musique sauvage et magnifique d'un cœur qui a appris à battre à nouveau. Peut-être qu'un jour, je connaîtrai moi aussi la beauté de la renaissance,
et la force née de la fragilité. La pluie ici tombe doucement. Une berceuse pour la paix. Elle n'a jamais reflété de tragédie, jamais glacé mes os. Pourtant parfois, je frissonne. Un souvenir de ta tempête s'infiltre. Mes cieux gris sont doux, mais je sens que les tiens sont lourds de pertes. Mes souvenirs sont ordonnés, intouchés par la dévastation. Pourtant, un livre fantôme apparaît, une histoire de ta grande erreur, illisible mais lourde. Mes joies sont plus légères, mes chagrins fugaces. Je suis un arbre poussant à l'abri, droit et sans cicatrice. Tu es façonné par les tempêtes, tes cernes racontent la lutte et la survie. Je me tiens dans ma forêt paisible, sentant les vents fantômes qui t'ont modelé. Je me demande ce que cela fait d'être si magnifiquement, tragiquement et fortement courbé. Il y a en moi un amour qui n'a nulle part où aller. Il s'accumule, silencieux, dans les coins de mon âme, comme la lumière du matin qui s'attarde sur une pièce vide. Parfois, il me semble que cet amour attend, suspendu dans l'air, cherchant un endroit où s'ancrer, une histoire à écrire, un nom à prononcer. Dans ton monde, peut-être fut-il donné et perdu. Dans le mien, il n'a jamais trouvé son moment. Il flotte, invisible, entre les rues désertes de mes souvenirs, entre les couloirs parallèles de ce qui aurait pu être et ce qui n'a jamais été. Il demeure une chose parfaite, lourde, un pur potentiel. Comme un galet poli par le temps, il n'a jamais été lancé dans l'eau, jamais troublé par les vagues de la réalité. Je le porte comme une pierre dans ma poche, toujours conscient de son poids. Il me suit, discret, dans chaque pas, chaque silence, chaque détour de mes pensées. Cet amour est intact, inéprouvé, un beau fantôme entend mon cœur. Il me murmure ce qui aurait pu être. Il danse dans la lumière, insaisissable et pur. L'as-tu donné, pour le perdre ensuite? Ou l'as-tu laissé s'effacer, comme une fleur oubliée sur un banc, fanée par le temps? Je ressens son absence en toi, sa présence en moi. Nous sommes séparés par ce vide, par cette lumière qui ne trouve pas de réceptacle. Nous sommes les deux faces d'une même pièce, tes mains vides d'avoir donné, les miennes pleines de rêves. Entre nous, le silence pèse, chargé de tout ce qui n'a pas été dit, de tout ce qui n'a pas été vécu. Qu'est-ce qui est le plus lourd? Avoir aimé et perdu, ou n'avoir jamais aimé du tout? Est-ce le souvenir ou le manque qui pèse le plus sur l'âme? Cet amour non dépensé colore mon monde, faisant que chaque connexion manquée ressemble à un univers qui s'effondre. Il transforme chaque instant ordinaire en une promesse non tenue, chaque silence en une attente. Je le garde tout entier, un beau poids silencieux. Peut-être qu'un jour, il trouvera sa place. Ou peut-être restera-t-il à jamais ce secret précieux, ce trésor caché au fond de moi. Parfois, un souvenir fait surface qui n'est pas le mien. Une image fugace, une odeur, une vague de nostalgie pour un moment que je n'ai jamais vécu. C'est comme emprunter un morceau de ton âme pour un battement de cœur. Ces fragments sont pâles, les détails perdus, pure émotion, détachés de mon histoire. Je ne suis pas hanté par des esprits, mais par des possibilités. Ces éclairs me rappellent que la réalité n'est qu'une version. D'autres se déroulent juste hors de vue. Mon monde semble plus grand, mais plus fragile. Je laisse ces moments me traverser, des messages d'un moi que je ne rencontrerai jamais. Ils se sont tissés en moi, ajoutant profondeur et ombre à mon existence simple. Je porte ton passé en moi. Un beau et triste mystère que je ne suis pas censé résoudre, seulement ressentir. Dans mes rêves, je vois des visages que je n'ai jamais rencontrés. Des étrangers, pourtant intimement familiers. L'un d'eux me regarde avec une histoire partagée, un lien forgé par des expériences que je n'ai jamais vécues. Je me réveille avec la chaleur de leur sourire, pleurant une relation qui n'est pas la mienne. Je sens que c'est quelqu'un de ta vie, peut-être lié à ta grande erreur. Dans les rêves, notre connexion est pure, intacte, un aperçu d'une autre chronologie. Ce fantôme de sourire me suit dans ma journée, rendant la réalité incomplète. Je vois des échos chez des étrangers. Mon cœur se serre d'une nostalgie empruntée. Je vis avec le beau fantôme d'un amour qui t'appartient, sa présence rendant mon propre monde étrangement incomplet.
Ma vie est une route droite, bien pavée, sûre, prévisible. Mais mon regard se tourne vers les bois sauvages à côté, le chemin que tu as pris. Je ne peux pas voir où ton voyage a mené, mais je ressens sa rudesse et sa beauté cachée. Ma route n'offre pas de surprise, la tienne est plus riche en découvertes. Je ne regrette pas mon chemin, mais je m'interroge sur le moi qui a bravé l'inconnu. Suis-je plus forte, plus sage, ou brisée dans ton monde? Au crépuscule, l'attrait de l'inconnu grandit. Ce n'est pas du regret, mais un besoin de te comprendre. Nous sommes des voyageurs sur des chemins parallèles, ne nous rencontrant jamais, pourtant toujours conscients. À chaque pas, je ressens ta présence sur le chemin que je n'ai pas pris. Mon monde est façonné par ce qui lui manque, une cicatrice qui marque ton âme. Cette absence est une présence, un espace lisse où la douleur devrait être. Je vis dans l'ombre de cette montagne manquante. Ma vie est plus légère, mais plus plate. Je me déplace avec aisance, mais parfois je crains que mon manque de poids ne me laisse sans racines. Je ressens une profondeur d'empathie et de résilience que je ne possède pas. Tu as appris de la douleur, j'ai appris du confort. Ma connaissance est théorique, la tienne est vécue. Je suis une érudite, tu es une vétérane. Je suis entière, mais ta brisure recèle une sagesse à laquelle je ne peux accéder. Je te regarde de l'autre côté de la faille, rempli de pitié, d'envie et de respect. Le soleil se couche, la lumière devient étrange et dorée. La tienne plus que la mienne. Mes mains sont sans cicatrice, jamais forcées de reconstituer une vie brisée. Elles se sentent vides, comme si elles étaient destinées à tenir quelque chose de plus lourd. Je me demande à ton sujet. Ressens-tu ma paix, comme je ressens ta douleur? Sommes-nous deux moitiés d'une seule âme, nous équilibrant à travers le multivers? Le monde devient silencieux. Je suis ici, tu es là, à jamais séparés, à jamais liés. Dans le calme, une seule question se forme et voyage dans la nuit. Si tu le pouvais, changerais-tu de place avec moi ?